Oke, guys. Kita selesai ngonten, kita yang jalan, guys. Menikmati pemandangan sambil Hiburan. Lihat sunset di tepi pantai. Hari Minggu ko ka manga lai? Ka manga? Untuak dunsanak sadolanyo, Saruak Kacang, jan lupo ditonton video terbaru kami di YouTube. Interview karajo. Interview karajo. Oke, guys, bagi yang mau kerja, silakan hubungi Om Sugeng ya. Om Sugeng lagi merekrut karyawan sebanyak-banyaknya sekarang. Limo. Kok dapek limo mah? Limo ciek je tabuak salasai tu mah. Tanang sajo lah Om Sugeng. Iyo, baitu, awak butuh limo, limo urang bisa seorang. Gua kira pas kamera ke dia tetap oke, guys. Iya kan? Iya kan? Baliak lo, oke, guys. Oke, guys, oke, banyak lah, oke, guys, mah, Om Sugeng. Vlog taruih. Iyo, sabana mantap cang tabuak ko. Karajo balimo bisa nyo sasen sorang. Patah bacinta. Di ma dicari karyawan yang model-model tu, tu? Biaso. Kok indak jodoh Tuhan den paso. Putuihnyo cinto indak den sasali. Luko di hati den bao lagu ke parti. Ka channel sabalah lah. Ka channel sabalah kau balagu. Indak baibo-ibo ati doh tabuak. Tapi balagu di baliak layar bisa, di Indak baibo-ibo ati doh, awak sadang happy kini ko. Itulah Om Sugeng ah. Ya. Banyak suara mah, tapi baa lah. Itu. Tak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Nyo itu tu mah. Iyo, baitu. Untuk tidak memperpanjang kata-kata mukadimah mah. Marilah kita akhiri kegiatan kita pada hari ini dengan membaca hamdalah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah tak hamdalah. Ngopi-ngopi keren kita lagi.